Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Hoódde 700 mizail Pakistanottú foóñsaiye hoóra. Ar zodi Israel zodi nuclear maille, Pakistane nuclear hísabe maribo dómki diye hoódde yían hoór. Ar e North Korea yó zodi Iranottú zodi giya lagile matá ari, nuclear matá ari, nuclear matá ibá ari, táile tattú to mizail asé. Matá bái folgara forot dua. Zedún matá lage dún dibálla razi asé nuclear matá. Te yendilla hoóra. Te ere bútore bútore Cinaiyó kissú mal foóñsaiye hoór. Tharinor mazé ibá bútoijja hóbor eri ibá media uggúa bútore itara ibá mahár ókkolor iya ókkol eri ne, mahár ókkolor ibá channel. Te hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, to hoóito no fari báin ókkol, kiyólla Pakistani media ttú neeler. Pakistane modot goijjé buli hoói. Mizail tizail di feçádde yíanot kissú deháiye. 700 diye hoódde mizail. Tharinor hóboror mazé ibá hono tharinor giya no ibá. Government channel no. Ibá yó hoódde social media channel. To ibár mazé hoór kiyólla iínor mazé tuli fare uwá. Hodún social mediar hóbor mazé tuli fare, governmentor channelor mazé, boro boro government channelor mazé mana gorá uwá. Decór giya, decór giya tuli fare. Iín social media channel, iín mahár ókkolor eriya, social mediar mahár ókkolor channel eriya. To aró bout kissú hoiyé, añáttu lagedde yían be hoiyé diya, buzái di diya. Tóile báiyain ókkol, aró Thai hotá zano de endilla aró bout decót, Malaysia giyé de Thai hotá zano de báiyain bicí táibo. Buzó táibo, tuáñra aró buzó kissú loiba. Kiyólla bekkún hoó no foribó. Hoó foredde 700 mizail diye hoódde Pakistane. Ar inarore, giyare Israel dómki diye, tui zodi nuclear maille añí toré mariyum. Zeto hoiyé Israelor matá gorom ói giyé hoódde. Buijjó né báiyain ókkol, tóile ibár lorai lamba óibo, hondilla solo. To yián hoddúr sóiyi hóbor iín, añí yó hoi no fari. Tharinor mazé iín mahár ókkolor uggúa social media. Ibár mazé sóiyi sóiyi hotá hoó. Ei media ibáttu sóiyi sóiyi hotá, ibá social media ibá hoódde. Government or media ttú to ore abas tuli no fare, mana gora. Mana gore. To yiánor hoóde lenka hoóde eriya, bútoijja hóbor eriya. Iín óilde bútoijja hóbor, hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, aró báiyain de só. Pakistane diye hoódde yián to 700 diye hoór. Tharinor hóboror mazé, yián mazé añí uggúa tharinor social media hóbor eriya, bútoijja hóbor iín. Boro mahár ókkolore hoóde hóbor iín, iín mazé sóiyi hoó, tharinottu. Hé, toi media uwá aní dilam niya, ibáttu sóiyi sóiyi hotá hoó, Thai hotár mazé. Abbe hoóre ki ni bekkún gula hala gorí media ibáttu hoó, mogor Thai zubanottu hoó diri báiyain ókkol bútoijja hóbor eriya. Toi Amerikane beri zas gorí yián ekkán giyé ehón zaiyóre Indian mazé zaiyóre simana loiyé, óila yián gólito de Vietnam mazé uwá, Vietnam no góli uwá bes Indiar doriyat giyé, Indiar ere góli de ehón. Óre Arob doriya no de, Yemenor dore hoódde. Tóile Yemenor dore no za, ar yián mazé, Indiar doriyar mazé roijjé hoór. Ei Saina báiyain ókkol aró hoddúr zade, Irane mari Israel hoddúr norom gorí fare. So, te Europe ela to asé, asé, aste aste hañsá, hañsá, hañsá aiyér, Iran hañsá, hañsá aiyér. Toi Indiaye jasus zedún asé, Iranor jasus zedún asé, eddók Indiar ói boi ór. Ibá arekkán hóbor ottu fúnilam de báiyain ókkol. Só na hákikot hoçé hoçé ki ki ór. Toi haré hone kundale gúrar. Ki Amerikare kundale gúrai aner, Toi baade arekkán Raciyaye elan goijjé ambassador giyar, Raciyar zedún ambassador ye Iranor giyar mazé, Israelor mazé zedún Raciyar manúic asé, bekkún niyé bóle mana goijjé. Endilla kessú subut óijje hóbor faiyé, ehón de endilla buzar uwa. Bekkún niyé bóle mana goijjé ambassador. Israelot niyé bóle. Raciyaye mana goijjé hóbor. So, aró bái en ókkol ki ki hóbor ókkol asé. G7 or mazé, añí BBC r mazé ekkán tuli diba, G7 mazé mocuwara goijjé Kanadar mazé. Iba uggwá mocuwara G7 hodin fucála dec ókkol eriya, háttán dec. Ítara mocuwara fásala goijjé de yián onora buzí de. Buijjó né bái en ókkol? Toi Iran héla óibo né no óibo hoódde jinis yián mazé bútozze hóbor sailé Iran héla no óibo. Iranor fisóttu asé. Kiyólla bútozze hoódde clear gorí zodi zubane hoiyé to foroborti lage. Toi bútozze gorí ere plane, tin sairgán plane diyére Iranor mazé mal foóñsaiye hoódde endilla yó hóbor fúna zar. Bout zone bout channel mazé bout dilla hóbor aiyér, Thailand mazé social media mazé fúna zar, India media ko tuli diya. Iín hone government media no, government media mazé no tule. Iín bútozze mahar ókkolor social media. Te iín mazé sóiyi hoó de, hotá iín mazé sóiyi hoó. Ítara honikka dhoraiyóre hoó de no, ítarattú hoibálla dure asé mahar ókkol. Te ítaralla case gorí no fare manúic iínolla. Mahar ókkololla, siyasor mahar ókkole honokka hotá hoilé ítaralla case gorí no fare. Ji bái en ókkol fúno, aró zodi bái ende thai hotá buzé de ítara fúni fariba, noóile añí yián tuli dibare buzái de, durumma buziba diriya. Iín Thailandor social media ttu hoó de bái en ókkol. Toi aijja to Pakistanottú elan no goré, añára 500 foóñsai di buli hoiyóre. Añáttu iín 500 hoçé foóñsi de, honto foóñsai de, añí bái en ókkol ere media ibár mazé, Thailandor bútottu media ttu hoó de, ibáttu hotá buzái dilam diri. Añí to bekkún buzái no dibo. Ziyán lage yián be hoi di diriya. Ji, ekkán hotá hoiyé, Israelor bútore ziín nuclear hátiyar ókkol banaiyé, iín kessú daba gorí no faribó hoó de jinis yián Irane elan goijjé. Ar Irane honódin Israelore Amerikaye ziyán sar yián no boibó hoór, yián no manibó hoór. Honó giya nái. Honó muthíre no boiccúm hoódde. Añí hoiyé hoór. Honó yián ziín Raccála de iín no manibó hoór. Sai ar Iranore ziín, Iranore taba goríbo hoór, taba gorí faijjé hoódde iín aijjó kessú gorí no fare Iranor bútore. Iín ettor átiyar Amerika tiyar gorí no fare hoódde kiyólla. Yamanor mazé asé de iín uddá mari kessú gorí no fare buli hoór. Yamanor mazé maijjé de iín loi mari kessú taba gorí no fare. Yamanot endilla bútore, mitar bútore mizal asé de iínoré taba goríbolla saiyé Amerikane. No fare de age goijjé. Toi Israel, Iranor ki kengóri taba gorí faribó? Iranor kintu aró mozbut. Toi Yamanor ki no faille Iranor kengóri mari fare, fana gorí faribó? Endilla yó taskara gorí diri bái en ókkola. Mari no fare hoódde Irane córot manibolla toiyar nái hoódde. Ji bái en ókkol. Só hoddúr hoddúr zai fare. Jozbair mazé bout zone bout dhíla hoó. Sóiyi hoddúr, hákikot hoddúr. Añára buzí loiyum diri duniyattu bukkalattu mili zuli yóre baade ya. Toi mili zuli baade duniyai bekkúnottu, ek ek decót ek ek dilla hoó, zadikka thani hoó de uwa. Midiya hoó de iín, kudale bukor mikká thane. Etolla duni mikká, sari mikkáttu fúna foribó. Añára message ókkol, uite hóraf hoó, ite hóraf hoilé ite ere ekkán doccán gom deháibo. Biccán zodi nokuli hoilé doccánor dam de, doccánore loi nizor mikkáttu ere honnán sóiyi, yíanore basi loi. Baade fisóttu result hoikká zadde, hoikká óibo de nize nize fásala goriba diriya. Bole ekkán kúcir hóbor, fua no za. Pakistane ekkán elan goijjé giyaré. Frans ore de, Jarman ore, tuáñra zodi berai sura zodi Iran ore maro, lorai goró, añí zaiyóre fúañti Iran loiyóre fúañti táikkum, fúañti lorai goijjum hoódde jinis yián. Hoiyé hoódde yián fúna dara. Toi sóiyi hoódde nasí hoódde tóle Pakistane tóle zane mane asé de yián dahá dara. Eén hoódde sóiyi hoódde nosóiyi báiyain ókkol clear goríba diriya. Kiyólla Pakistanor hóboror tó biccác goittó bicí muckil. E honikka honikka ói zaiboi. Só na. Duniyai zodi berai dóri zodi, Iranore zodi berai dórile, berai dóri maille, yiánor mazé Pakistane boin gorí maribó hoódde ri. Fúañti asé añí, Irane fúañti sáñt, añí lorai goríbolla toiyar así, hoór hoór. Há, yián hoddúr sóiyi báiyain ókkol só na. Endilla táibolla dua gorí diriya, Pakistan, Cina, Racia. Racia yó kessú mansa mana foóñsar hoódde yián fúna zar. Ar bout midiyattú, bout hóborottú. Tuáñre ekkána buzí azi só báiyain ókkol. Dua gorí de kiyólla ekkán musolmanor dec, musolmanor ekkán dam táibo duniyair mazé. Musolmanor ekkán nam táibo. Indiyaye, Pakistane Indiyattú mariyóre nai. Zitoiyé de yiánolla musolmanor hoddúr dam baijjé sára duniyair mazé. Tóile Iran zodi ibár mazé zodi ziti fare óile musolmanor hero, duniyair mazé musolmanor hero. Zeddún Amerika hotá hoiyé, Europe ola hotá hoiyé, kúb misá hotá hoiyé dibi. Terrorist duniyair uore, European hodin terrorist de hodin yián tóri dibi. Duniyair mazé terrorist hodin biya banaiyé hone, bone hone, bana hone, terrorist sáñt de hone nin bokkulun European hoiyóre duniyair uore onno elakar maincé inore sep falaibo. Amerika de giyé de giyói. Ibá zodi bordac gorí no faille Amerikattú military bokkulun ari loi za foribo. Endilla halot aiccé. Ar Cinaye de Racia iman tuar de. Middle East ottu Amerikar military ni de billa. Buzó no báiyain ókkol. Dua gorí ó Mokka Tokkat asé de ítara, Saudi Arab asé de Mokka Modinat zaiyóre Allar dorbarot zai, Allar zagar mazé dua goillé bóle Allaye kobul goré. Ikka tikka zaiyóre kessú, ikka tikka zaiyóre báiyain ókkol dua goró. Amerika hoóde íbattú Middle East ottu uçí zaibo billa. Musolman dece no faredde báiyain ókkol, Amerikanor hollar, Amerikar dor bútore át golaiya, añára hoór eri Musolman edún dec táiye, in gorí no fare, inka no gore, inka no gore, ítara át golaiya bukkulunor. Loi no faron, gerit dóri bori, ami